Khai le, leitung mun kiu lia om ka Zo mipite i dam hia, ka taklam khut tawh le ning e. Tuni a kong gen dingte ahih leh tawm a masa sim nang nei ning e. Kawlgam Arakan Army te omna, AA i cihte omna pen Muslim te in va do. Tua khit takte Bangladesh ah sanggam KNA i ci dia KNU, tuate le Bangladesh galkapte kikap cih le Russia in Taliban, Afghanistan a Taliban te pen kumpi khat hi cih ciaptehna pen focus diak a nei ni inah. Tua teng i pai masak deuh a nong etsak tangtang uh pen ka lungdam lua. Zomite tha i kipiak tangtang, amau pen Tedim lam pan hi, Lamka lam pan hi kici lo a mare, tha i kipiak tangtang pen ka lungdam lua. Ka gen theih zel mah banga Zomite social media tungah hih banga tha i kipiak pen i kizopna khat hi mahmah hi. I pau kepcingna ahih kei leh bangci dia gentehna inah, mun khatah lampi a kimu ding inah tua ka pau ko ci mai ni mare, Kawlgam lamate i pau a zaza khatin pen Kawlgam mite tawh kithuah kha leu cin, Kawlgam mi ka cihte Kawlgam a Zomite tawh kithuah kha leu cinah tel haksa lo ding. Tua mah banga ko zong pen Kawlgam lama mi ka hi huanga Tullo TV cihte ahi zong Lamka lam news te pen na en kai ciang vua, Lamka lam video te tuamtuam na en veve kai ciang vua, Lamka lamte tawh kithuah ciang haksa nawn lo. Tua pen thupi lua mahmah hi cianga social media i kisupport na pen hoih lua hi, zom ding hi hang cih lungdam kong kawm inah subscribe, like, comment te piak ding mangngilh kei vo le maw. A masa i muam khum di gen ni maw. Kawlgam ah pen kikapna a nasia lua hi inah, ka aw kitel mare, kikapna a nasia lua mun khempeuh, Sagaing Region ahi a, Shan State ahi a, Kachin State ahi zong, tulai na ngen bang pen i Zogam, a Manggam a Chin State sung na ngen a pen thautawi khat le khat kikapna a pa hin, tuate lakah zong Zosuan Zotate kihel kha mai thei cih pen upam ci ni. Hun hong pai le koici bang hong piang ding ci pen hun in thu hong gen in cin. Ahi hang ka gen nop bulpi pen hi leh Kawlgam pen kikapna a mun khempeuh ah ahi ci ziazua hi inah, tuni bekbek bang pen SAC galkap lam pan a tawm pen 100 bang si ding. Tua zah khat ah zong mipi galkapte PDF lam pan ahi zongah amau gam ai ngiat Kachinte a Lashu khawng tua le Nawngchu Ta'ang galkapte zong pen a tuamtuam Sagaing Region khawng ate tuamtuam kigawm pen na ngen zong 40, 50 bang si ding tuni ai bek. Tua kawmkal ah pen a dahhuai mahmah khat bang pulak ding om se ci ciat hiam cih leh tui pen khan cih taka khang Kawlgam ah tui lian maw, tui lian pha mahmah inah. A diaka hih saklam gam i ci dia Sen lam tawh kinai, China gam lam tawh kinaite a pen gal a lian pha deuh hi inah, a zong a tam pha deuh in tua kawmkal ah tui pen khan cih taka khang ai cianga tui khang hang bekbek a tuni zong mi 100 val bangmah si, a mang zong tampi om, inn le lo sia tampi om hi inah, a bangbang hi leh Kawlgam a ding inah thu nong ngetsaknate uh ahi a, i ngetnate pen khawl lo inah maw, i hih theih zah inah panpih lai ni cih tua a bonus dan le thunget cialna ci ni maw. Tunah a masa khatna ding inah Mawngtaw gamgi a Arakan Army te i omna camp pen ARSA i cih Muslim galkap hi inah, amau pen Arakan gam, Rakhine State a refugee a om hi inah, mi pen tam khia lua mahmah uh ai cianga tawmcik a tangthu gen leng Kawl kumpi in zong thahlup mang dinga sawm, tua mah banga Arakan te in zong thahlup mang dinga sawm hi inah that zo tuan lo uh. Tuate pen amau le amau a force khat hong piang uh inah, tua in SAC kumpi tawh kipawl zel, kipawl lo zel a om. Ahi hang a huampi ahi le kipawl inah, a gal uh, a enemy uh ahi, a gam neih uh, ahi kei leh a gam bel, a gam belhnate uh AA te pen va do uh inah, tua a dona pan vua AA galkapte, Arakan galkapte pen hon khat si hi ci, tua a va dona vua pen mi tampi tak va pai uh ci, bangzah lian ci pen genna nei loin, gentehna bang hi leh nunglam ah i Zogam ah site hong pai lai-a, a 100 lom, 400 lom, 500 lom a hong pai inah, zette pen 70, 80 khawng tawh kinuai cih bang dan khat a et thei pak ding hai leh gentehna, tua Muslim te pen 100 bang a pai leh tua AA te pen amau camp ah li le nga 10 khawng om na hi ve, tua va busim uh inah camp va la in mi khenkhat si cih om hi in. Tuna i gen ding leuleu pen ciang leh Russia in a Taliban pen recognize ta, theihpihna, kipsakna nei cih pen gen ni maw. Hih Taliban te i cih pen movie khawng ah zong mu zel dih ve. Hat cih taka thahat inah Soviet hun lai na ngen a a pai uh zo lo. Pintit ai, sorry, French khawng ei pau a piancit. Tua le a tuamtuam gam tampi in ah Taliban kum hi lo, Afghanistan kumpi va huh in va dalpih in zo tuan lo. Tua bek tham lo a pen deih phataka mapang kua hiam cih leh US in ah, US in zong deih taka ma va pang in ah kum 20 bang a mapanna ah lawhcinna om phialphial mah ta le zong a tawpna ah cih theih dan ding om nawn lo ahih cianga 2021 kum August kha a hi lo, 2021 kum ci zo ni maw, a tomin ah tua ah amau va ciah ta in ah amau i sum tampi tak, sum lom tampi takte le galvan tuamtuam, helicopter neng ahi zong, puansilh nikten neng, tuibuk antang neng, tua khitte galvan tampi tak pen Taliban ten va ngah uh in ah amau pen tua tawh bangci dia a tha uh va hat lawh liang kei. American te a paikhiat khit uh kha khat zong a sawt lo a Taliban terrorist i ci dia, Taliban thautawite in ah Afghanistan gam khempeuh pen la zo cip pah in tua a lak zawh uh pen 2021 August kha ahih cianga kha 7 kha khawng American te paikhia suak ve maw. A paikhiat uh a sawt lo a, a gam khempeuh ukcip zo. Tua hi in ah tun kum 4 khit bang khit cianga pen Russia in bang ci hiam cih leh hih Taliban te pen gam khat dingin qualify mah hi, picing mah hi cih theihsakna nei uh hi in ah a kul a le security lam ahi zonga vai tuamtuam pen huhna kipia ding hi cih zong genna nei un. Tua a gennate vua pen economic lam, sumzon paizonna lam tuamtuam tampi zong pa kha ding. Ei theih cianga bel a tomkim pak sumzon paizon ahi zong, khualzin gamvakna tuamtuam hi ding. Ahih hang hih dan kizopna pen a tamzaw tu laitak bang Russia te pen galbuaina om ahih cianga politic lam, gamvai lamah pen thuk lut zaw mahmah ding hi cih i theih lohte hi in cin, mai lamah a cing zaw gen ni maw. Tua hi in ah Taliban te pen nasia mahmah, tawmcik gen deuh lai le hang in ah, en pen i ngaihsutna ah thautawi hi in ah migilo kei ding a va tuat in na hi tuan sam lo. Amau pen a khuasung khawng vuah, a khuapi sungte khawng vuah CCTV khawng lampi khempeuh ah a koih siset, ni thapai, sun thapai, zan thapai ah a checking a bawl siset hi in ah nasia mahmah, ei upmawh sangin ah nasia zaw tham uh hi in. Hih Taliban te in a gam uh tun deih phataka hong puah ding, hong zun ding uh ahih teh, Iran gam dan khawng hong suak ding maw, ahih kei leh gentehna Qatar khawng, ahih kei leh Saudi Arabia lamte khawng dana nitumna lam Europe gamte khawng tawh hoihtak kizom ding maw, American khawng tawh kizom ding maw, koici ding maw cih pen i theih vat lian loh hangin ah lunglut huai mahmah gam khat hong suak ding uh hi cih pen gen thei hang. Tua khit takteh Bangladesh, Kawlkama Bangladesh a kici. Tua Bangladesh ah pen sanggam Kukite galkapte le Bangladesh Army te kikapna va piang in ah, hih news khat in a genna bang ci hiam cih leh, KNU lam panin ah zanei khat, bu khat, makai khat le nautangmi galkap khat si hi cih genna nei in, ahi hang Bangladesh news ten genna nei nai lo, ahih teh hih pen a man takpi hiam cih pen kankan lai hang. Hi in ah leitung pen a huampi ahih ciangin siatna bekbek tawh kidim. I Zogam pen leitung adinga gen tham het lo hi napi in, ahi hang i Zogam nangin ah zong eite theih zawh loh, i ngaihsutna i bat zawh loh dah, bat zawh loh zah dong dinga siatna piang. Tua kawmkal ah khat le khat kilem lohna pen khan cih taka khang. Leitung gen tham loh i Zogam pen hi ci. A bangbang hi leh ka lunggulh a tawpna dia kong gen nop hi leh, cikciang i Zogam adingin Zogam mawsi hong piang tam? Pasian in cikciang i Zogam tui bang Zomite hong gawm tam? Lengtong Pauno in ah thu a kidotna ah la na sak nop loh penpen khat bang hiam cih a kidot ciangin bang na ci dawn hiam cih leh, Zogam hong pal lun ta ding hi cih pen sa nuam kei penpen ing ci ahi ve. Na za ngei uh tam? Bang hang hiam cih leh i dinmunte i et ciangin Zogam pen hong pal lun pak lo ding cih lametna pen tamzaw, percent tamzaw hi limlim ahi cia, Zogam hong pal lun ding hi cih la pen ka sak tha dah hi ci. Ahi hangin Lengtong Pauno i cih pen Zomi thupha ngah minam cia a sa kheukheu pa in tua ci. Hi in ah i gen nop ah pen i Zogam pen ah Zogam mawsi ding ngaklah mahmah ta hang cih a gen nuam bulpi hi zaw hang ei maw. Ok. Zingciang lamah news thakthakte Iran Israel vai zong om in tuate tuni update kha khangin zingciang lamah update to ni inah. Tha nong piak uh lungdam maw. Vai kihau luen tu teng theisiam vua maw. Zomite i omna ciat ah dam ni ei.